No se hizo famoso. No fue general. Pero ganó la guerra. Mientras los ejércitos se destruían entre sí, el mercader seguía avanzando, en silencio. No apostó todo a una sola victoria. No buscó crecer rápido. Buscó durar. Vio caer generales. Vio caer imperios. Y cuando la guerra terminó, él seguía de pie. El verdadero éxito no siempre hace ruido. No siempre es rápido. A veces ganar es simplemente no desaparecer. Eso también es victoria.